sound. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Ken asó Rohingya báiyain? Gom asó buli acá gorí. Alhamdulillah, amiyo gom así. Ami onorar bái Abdul Hái, IJDBR News or torfóttun onorar muntu kessú Rohingya koumor hóbor loiyóre házir óiyum. Aijja 18 tarík Októbor 2025, aijjar hóbor óilde, kemor mazé asé dé Rohingya ókkolor uore kuduroti musibot ókkol ódde inodda Mongdor mazé endilla Rohingya ókkolore bolazuri goladde golar Mog bagir zimmadar ókkole Mogore yó bolazuri goredde hínot fozzad ókkol ódde hínodda Bangladecor mazé ehón soledde hálotor babote Cek Hasinare moutor sáza dibolla dorhás goijjé dé inodda Bormar bútore ódde ehón cántir proses ziba asé ibar Thaiyán Dalene Gaña Buair torfóttun hotábattára naittefakiyot ókkol ódde inor babote hoiyum buli acá gorí. Foila sátot ziín Bormar militari Mogor zulumore bordac gorí nofariyóre Bangladecor mazé Rohingya ókkol sára loiyé dé ítara ehón din bodin becá-becí dukkór hálotor mazé ar terfalor bañcár mazé zindigi gorér ar tarár zindigir honókkada sefti sikiuriti nái. Fúañti fúañti lekáfora yó tará thaimor uore gorí nofarér ar endilla terfalor mazé zindigi gorédde héçe kuduroti musibot ar eksident ókkol ódde yiánor yó dahá za. Endilla diyan Bangladecor Kemp 7 Block F ziba niki asé, TV toweror dháke Kutupalong, yiánor mazé ekkada eksident óiye, ekkada góror mazé atikka oin dóriyóre endilla becá-becí zoledde, endilla dahá giyé ar zoledde inore dhákor lokel ókkol asé dé itarar torfóttun mili zuli niyónor zoriya oin oinno mikká nofela ar oinore kontrol gorí faijjé, honó zon zohóm no ar nuksan no dé yiánor yó zana giyé. Eha Mongdor mazé Butidongot Arkanot Mog bagiye ziín larái ókkol gorér, Mog bagir membor ókkol becá-becí morer. Yiánolla Mog bagiye din bodin manúic ókkol noiya noiya tarár bútore golaibolla kempen ókkol goré ar ehón yar age loigiyé dé inodda hoçé tuwai nofadde yiánolla noiya nizor fuzi aindóre Mog bagir hañsé nodónor zoriya Mog bagir dá Mogor dormiyanir mazé hotábattára fozzad mikkama ódde yiánor yó dahá za. Arkanor diyan Mongdo thon asé, Mongdor 1 nombor yekwa ziyan niki asé, yiánottun Mog zati ókkolore bolazuri Mog bagir mazé gólibolla buliyóre saf dedde hínot bafmaye nodibó buli hoi inkar gorónor zoriya Mog bagi loi, Mog loiyóre ehón toitta matamati fozzad ókkol ódde yiánor yó dahá zar. Mawala hín óilde Októboror 13 tarikka Mongdor 1 lombor yekwar Dhamayung Chongthai ziyan niki asé, yiánor fosin dhagottu ziyan niki Muladeng iskul asé, yiánor mazé uggwá Mogor din niki farailla ókkol asé, itara dá Mog bagir dormiyanir mazé uggwá mocora edin óiye ar fottí femilittún maiyafuain ók, morotfuain ók, Mog bagir mazé dibolla buliyóre tará dorhás goijjé, ar dorhás goijjé dé héçe ziín niki bafma ókkol asé, farar murubbi ókkol asé, ítara kessú sual gorí aiccé, tuáñra yar age loigiyó goi dé hín, ziínore añára bos diyí dé hoi fare, kintu fuain hín ziyata asé né nái añára yián hoi nofarí. Yiánolla buliyóre añárar fuzi ain ar motto diti giyé dé hín naki ziyata asé naki mori giyé goi, ítarar aijja 2 bosór 3 bosór ói zar goi dé, honó hóbor nai dé yiánolla añára aró keéngorí diyum, yá diyí dé hínoré dé hóbor nofair. Yiánolla añára di nofaijjum, age uitarár loiyóre hotábattára hoó dó, yáto taráre añáráre dahó, yáto taráre góror mazé beraitó aibólla mouka do, endilla honó zoriya Mog bagi ziín niki asé hítara hoódde añára átiyar dóriyoré kobza goijjí de, añára diyán óiyan gorá foribó, beggúnottú mili zuli gorá foribó, Arkanor azadir hamot mare en hoóiyoré yó hoór. Kintu ziín niki farailla ókkol, Mog ókkol asé de ítara hoódde añára hárek kada tuáñralla bóliyoré kurbani gorí félaiyé, ar tuáñrar lorai thaimot mane añára be duk faiyé, ar añárar zedún niki mal doulot asé híin tuáñralla bóliyoré furai félaiyé, ehón bosban añárattún fuijjáni asé de, híinoré yó didde óito gile añára duniyai yíanor mazé basi táibar rasta nái de yíanolla bóliyoré añára di no faijjúm, añárar fuijjáni ziín asé híinoré lekáfora gorái, honó dhílla añárar ekkán sahara banaiyúm, endilla hoóiyoré zetó juab diyé, tuáñra zoldittú zoldi háilo, tuáñrar hálot beci hóraf óibo, endilla hoóiyoré Mog bagir torfóttun dómki diyoré giyégoi hoódde yíanoré yó ódode Mongduttún uggúa Mogor fuaye post goijjé de ettún zana giyé. Ehá, zibá niki Bangladecót mare razakari hókumot goijjé de Cek Hasina asé de ibáre mootor sáza dibolla bóliyoré Bangladecót mare ukil ókkolor torfóttun dorhás goijjé de yíanoré yó zana giyé. Ar zibá niki 2024-or demonstration goijjé de student ókkol miliyoré ibá mare 1400 foijjonto student public mari félaiyé, ziín insaniyotor hélaf crime ókkol bóli hoóiyoré decór wokil ókkole elzam lagaiyé. Ar zibá niki Cek Hasina asé, híbare hom az hom duniyattún hótom ói zagói de, mori zagói de, héndilla sáza insaniyotor hélaf crime goijjé de yíanolla duniyar muúntu diyoré aiyó. Ar híbar zoriya híbaye order di mari félaiyé de 1400 foijjonto manúic, ziín híbaye 15 bosór foijjonto razakari hókumot power átor muçot mare rakíbolla bóliyoré kucíc goijjé, ar híbar order loi maijjé, ar híbare ekzonor fisé uggúa uggúa zodi sáza dedde óito gile 1400 bar mara foribó, yáni insaniyotor hélaf de hísabe hom az hom ekbar híbare mari félaibar sáza do, en hoóiyoré yó hoiyé de yíanoré yó zana giyé. 1971-or baade lótiyoré zibá niki 1400 foijjonto demonstrationor dormiyani mare maijjé, ibá uggúa dhoóñr Bangladecór endilla hórtal, zibá mare student ókkole new generation asé de itará azadi hásil goijjé, ar zetará crime against humanity goijjé, itarar hélaf sáza dibolla bóliyoré toiyari ókkol gorédde yíanoré yó dahá za. Ar endilla February macót mare Bangladecót mare mamela iín beggín hál gorí, kanun bebosta ziín asé iínoré uzu gorí, baade zetará crime goijjé de ítarar hélaf action loibolla bóliyoré tará toiyari ókkol gorédde yíanoré yó dahá zar. Fúañti fúañti ehón de tuáñrar hókumot mozbut nái. Fara elaka ziín niki Bangladecór asé, iínor mare UPDF asé de hítararé Indiaye modot gorér, KNF baade Mog party, Murum party ziín asé, iínoré Mog bagiye modot gorér, tará yáni alok okkoda Rakhine country banaibólla bóliyoré tarár mehénnot ziyán niki asé, yíanoré implement goríbolla tará din bodin dhoilla bodhoilla nathok ókkol goré, fúañti fúañti endilla fara elaka híinor mare Bangladecór armyr torfóttun beca beci operation ókkol solar ar beca beci átiyar ókkol kobza gorér. Kintu ehón fara zaga híinor mare Mog ókkol, baade Murum ókkol, Ciyang ókkol ziín niki asé, híin beca diya member Bangladecór bútore no, Mog bagir fúañti Bormár mare ehón larái gorédde hísabe tará héngoríyoré dóra no forer, ziín normal asé, ítara honó dhoilla training field or mare háttana lorasora gorédde, iínoré Bangladecór armyr torfóttun dóri faredde en hoóiyoré yó hoódde yíanoré yó zana za. Ehá Mog bagi ziín Bandorbon asé, yíanoré átiyar supply gora baade logistic supply gorar ekkán hub banaiyé, ziyánottún tará billion billion thiañr sódori ókkol Arkanor bútore gorér, Arkanottún tablet ókkol ané, baade híinor mare Bangladeshi local ókkoló sáñti asé, Ar fúañti fúañti Ruáingar kessú endilla códor ókkol asé dé, ítaraiyó sáñti di Mog bagireyó faida der, taraiyó faida gorér, kintu nizor koumor uore zulum gorér. Fúañti fúañti ziín niki Mog bagi asé, ítara tablet ókkol freely Arkanor mazé azadir sáte áñçai faredde hísafe Mog bagiye ziyán niki tarattún demand goré yíanoré gorí de, endilla tablet biyari zedún asé, hítarar family ókkol becadiya ehón Bangladecór kemor mazé no táki, tarar baáre baáre tákiyoré Bangladecór dá Ruáingar dormiyanir mazé hondilla hotábattára soler, kemor mazé hondilla hotábattára soler, tará héndilla din bodin kemor mazé doura goré, sofor goré, ar hálot ókkol malumat gorí Bangladecóttun Bormar mazé Mog bagi ziín asé, ítarar hañsé foóñsai de, ar tarattún mace mace beton ó há, zorurot lagilé hódor baáre thiañ yó estemal goré hoódde yíanor yó zana giyé. Hái ítara WI tablet goríbolla oinno mikká monga monga gór ókkol, rum ókkol keriya loi táke, kintu information ziín asé iínoré Mog bagir hañsé de, ar tablet ziín niki asé iínoré Bormar héçagottún Bangladecót fargara ar ziín Mog bagir héndilla dalal ókkol asé híin, naikkon surir híkkar ziín Mog ókkol asé, ítaraiyó goré, ítara becadiya bebca goré buli hoiyóre, héndilla Teknafor elaka ókkolor mazé gramor hañsé hañsé héndilla sai saiyóre táki spy ham ziín asé iínoré implement gorédde yíanor yó dahá za. Ehá, Mog bagiye tará 14 gon foijjonto thon loileyó Borma agagura beca beci átiyar dóijje de ítarar torfóttun militarittún becadiya gáñthi ókkol lofélaiyé de híinoré wafes faibolla militariye kucíc gorér buli hoileyó tará híinoré loi no fare. Kintu Bangladecór ziín niki mabolat ókkol asé ítara dhíkka eriyóre Bormar bútoror fozzat, tarár fozzat tará hótom goríbolla. Ar Bormar bútore zibá niki hámicalla buliyóre átiyar félai di, cántir uzu muúmikká zaibolla buliyóre héndilla kucíc gorédde héçe. Zibá niki Daktor A Mong, Bangladeci Mog, zibá Arkanor mazé MP boniyóre Ruáinga koumoré genocide goríbolla buliyóre héndilla toiyari ókkol goijjé de híte hoódde, Bormar bútore átiyar no dóriyóre cántir sáte decóre torika átiyar sára cántire aní fare, eén hoiyóre zibá Yakhain U Song Party, AP asé de íbar uggwá Daktor Kue Mong zibá asé, ítar torfóttun hoódde yíanor yó dahá zar, íte hoódde átiyar no dóri, baade héndilla nozoriya bodoliyóre, muúntu aibó de generation hítararé NCA íbar faidagín fafán. 10 bosór furaiyé de zibá niki NCA asé, íbar boiçókor mazé hoiyé. Há, cántir sáte mamala hál gora foredde óito gile átiyar dóra no foribó. Ar yíanor mazé tuáñra zodi cánti soódde óito gile, decór cántire lagedde óito gile, tuáñrattún héndilla ideology ibá baade nozoriya ziín asé, iínoré pablikor muúntu zanai do, baade muúmor generation asé de ítararé yó dahá foribó, ar mocorar sáte hál gora foribó, ar cánti zibá niki asé, ibáre lagedde óito gile lekáfora gorabó, ar lekáfora gorí bade híinoré amotto decóre gosái do, baade decóre gosáiyore democracy tuáñra zodi biccác goródde óite gile, bút goríyore endilla hókumot bano, cántire hét tulo. Baade pablike zodi democracy faiyé mani bút di faron yián, bút diya foribó. Ehá bút híba democracy no óite gile bút honottor mare no óibo. Ar democracy zaibar rasta gate óilde bút don. Baade bút loiyore endilla rasta híbare gorí cántir sáte, mocorar sáte mamala ókkol hál gorí fare, siyasi zedún niki zoruri asé, íinore eén hoiyore Daktor Kue Mongor torfottún hoódde yiánor yó dahá za. Ehá NLD ye cántir sáte mamala tebilor mare aníyore hál goríbo héen hoiyore bout bosór no saáne, kintu mamala hál no. Bormar mare mamala hál no de kiyólla, parliamentor mare honókka de ASU future thík goródde óite gile, héçe bút loiyore faisala gora foredde óite gile, eddókottún aró bec bút ówa foribó, héçe Hondilla voting din niki nozoriya asé, inor mare 75 percent, esadolla foizzibo aijje ke ubode bodola borde gile 75 percentor uore vote fa. Te endilla óile 25 percent zin seat asé, in military la reserve goijje. Hín ammar vote no óibo, military tun zare zare mone hoó tare tare dibo. Te hé hísafe military zodi uggwá vote dedde óite gile eddar ziti fare, kintu military ye hono uggwá vote no de kiyólla in kakoye uzico yongot torbottun zendilla faisala goijje, hé mutabek sola forede yián olla buli. Ei hísafe siyasi torika loiyóre decór bútore cánti aníbolla buliyóre kucíc goilleyó military o zana tin goronor zoriya military ye buzé de zuban zibá asé ibá loiyóre public or torofottún kucíc ókkol gorédde yiánor yó dahá zar. Abar zibá niki NCA asé ibáre zibá Cémpi Tele Tutoye Council zibá niki RCSS asé, itarár torfottún elan goijjé de, NCA sign goijjé de híba ehón anatin goronor bade military saf gorí ore hótom gorí félaiye, ibáre zodi zinda raká forede ói gile na tonci aicce ke ubode asé de ibáre hótom gora foribo, federal mul óiyore za foribo, bade decór bútore cánti foida gorí ari faribo. Ehá onoráttu Bormar mare ekkán dhoóñr fozzat boniyóre aiyé de yián óilde ki state borak gora gori, hókumot gora borak gora gori. Endilla larái gora hono asan no, híyanore thifai rakón, híyanor mare seat borak gora zibá niki asé, seat or mare mil milat goríyore rakí fare yián dhoóñr hotá. Yiánolla Bormar mare esatolla Mog bagiye hoódde añára federal seni loi dailiyó, añára din demand asé loiyum, NUG zodi ítara hoódde no diyum en hoódde ói gile motor, añárar ga añára dec alok. Bade Cémpinor gine zodi endilla hoódde ói gile Cén alok, Keyingor gin Keying alok, ehá yiántun dhoóñr fozzat aiyé de hondilla óile kiyólla, NUG zibá asé ta party system óibo de hísafe íba mare ar hono vote óibar rasta nai, federal democracy óre aibo. Yiánolla buliyóre in Bormar fozzat ar zeto to cúcekka mamala mare zargói de yiánor yó dahá za. Añára Rohingyar hóbor gán saiyó de yiánolla buliyóre beca beci cúkuriya, lagatar muntu saite mone hoó de gile añárar YouTube channel subscribe goró, ar báir hañsé foóñsaite mone hoó de gile share goriba buli acá gorí. Aijjar hóbor de dur. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.